Anos di Santa Rosa a plania e pop-up market aki for di luna pasa y awe ta e dia, awe diasabra di 8 or pa 11 or nos ta aki na Santa Rosa ofreciendo bo diferente productonan fresco produci aki nan mes riba e suelo di Aruba. Y sigur, manera bo ta mira, hopi hende. Imagina bo, no, cu ami mes a yega aki nan mas o menos 6:45, ya 7:15, tin hende wardando productonan fresco yega y nos ta cuminsa 8 or. Imagina bo. Kiermen ya pa dies pa ocho nos tabata tin un multitud bastante grandi bou di nos gazebo aki nan. Nos a dicidi tambe pa haci aki den pa motibo cu nos a haya algun contratiempo pa loke ta trata tent nan cu nos tabata haci dilanti edificio di Santa Rosa, pero atrobe bo mes sa, nos ta hopi mas practico, nos ta hopi pa pensa adelanta kico por ta otro solucion y pesey nos a muda e ora pa den Cunucu Chabelito, nos kinderboerderij, caminda cu nos tin un dak basta grandi, cu nos por acomoda mas o menos 15 productor local. Y esey ta e caso. Biaha pasa nos a haci, luna pasa, y awe trobe, awe diasabra, nos aki den nos kinderboerderij, caminda cu nos tin 15 di nos productornan local. Nan a bin cu yambo, nan a bin cu bonchi largo, cherry tomato, webo fresco, carni fresco di baca, cu diferente corte, locual ta corte mi kiermen cu nan a saca manera short ribs, nan a saca osobuco, nan a saca un pida steak, kiermen e diferente cortenan aki tambe bo ta haya den nos pop-up market awe diasabra te cu 11 or di merdia. Asina ta, si bo ta bay dal un keiro pa core rond, ya cu awe diasabra nan a plania esaki pa loke ta trata un dia liber, pero aki nan na Santa Rosa nos a cuminsa for di 8 or, nos ta bay te cu 11 or, caminda bo ta haya diferente producto, mushroom, juice pa refresca e garganta, tur esaki nan produci aki nan na Aruba. Y sigur, nos ta sumamente contento di e bishita cu nos ta hayando, un multitud bastante grandi for di mainta trempan y te ainda nos tin e multitud aki ta bishitando nos. Nan ta bay bin, bay bin, otro ta invita, otro ta yama famia pa core bin cumpra loke nan mester. Berdad tambe ta cu nos tin cierto productornan cu a bin cu cierto cantidad di, laga nos bisa manera bonchi largo, ya esaki a caba. Nos a bin cu un cucumber di salada, nos a bin tambe cu cucumber chikito cu bo ta stoba, tambe tur esaki nan a caba caba. Kiermen e demanda pa producto local ta hopi, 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 hopi grandi aki na Santa Rosa y sigur atrobe nos ta haci esaki cu sumo placer, pasobra asina tambe nos ta duna e aporte y sosten na nos productornan local.